Wota noddan baaba. Si naa ɗum mi forsaama. Jiwɓe no ɗuuɗi ka musidal, kono mi innaari ko oo ɗoo maa ko oo ɗoo. Ko mi wi'i yaa ndaaru mo yiɗuɗaa, innaa mi baaba, ko oo ɗoo mi yiɗi. Mi daro haa jomba. Kaa ko yo mi maayu hara alaa ko darano ma hannde fii dewgal. Sa jombataa accitan. Sa jombataa accitan, terton fes. Hombo? Mi wowlidataa e ɓen fii ɗum. Ko mi wi'i ko yaa jombu. Ko ɗum. Sidibé, ɗe mari problème ko wayni mawɓe men ɓen. Fii honɗum? Parce que a fuɗɗo heɓugol seeɗa mawɓe men ɓen. Ko ɗum yentama ɗaɓɓugol jawdi ka men ɗon metti fii seeɗa quoi. Mawɓe men tigi haɗa en évoluer. Fii honɗum? Parce que min lan anndi kono situation woni. Jooni non mawɓe ɓe alaa ɗaanaade, ɓe alaa ñaamude, ɓe alaa yarde. Sinaa fii yo mi jombu. Wo kadi ko maa mi yiltitoo kadi. Anndi fii o programme ko mi yawno fii mum, ko mi yawno ma fii mum ka. Donc cette fois-ci aussi kadi maa mi yiltitoo kadi mo fii mum. Min le min mi wonaa prêt fii jombugol nii nii. Ayi, min no woodi koni ko hoore an nii nii, ara naa fii dewle, naa fii rewɓe. Mawɗo. An ko no wi'uɗaa? Anndi min. Soobee no welana. Merci. Sama kala e soobee ɗin ɗiɗi yaadata. Ko no woodi ko piin gootun duwaɗaa faamude. Hannde mawɗo maa, o fewjantaama ko bonanta ma. A wi'uɗaa a anndaa ɓe mawɓe mawɗo. Ko honɗum ɓe fewjanta ma ko bonanta ma? Est-ce que hiɗa jooɗii e yete ma? Fii honɗum? Hiɗa jooɗii an e yete ma an, an ɗa mari hakkil, ɗa anndi ko honɗum wonɗaa wolde, ɗa anndi ko duwaɗaa wolde, ɗa anndi ko honɗum duwaɗaa accude. Mawɗo ma, tawata hannde, mawɗo ma on ko yiɗi yo ɓuru ɗum wo ko an. Jooni non si ɓe inni mi jombo, tawi woni mi wona. Jomba non, a mi jomba mi wona prêt. Fii on non no mi jombirta. No woniri a wona prêt? Mi wona prêt jombo ko ni. La ilaha illallah. Terto ɗum ɗo mawɗo. Attends. Est-ce que hiɗa nande ko wonɗaa wolde? Fii on ɗum. A kelike go'o, ɗiɗo, tato, nayo, njowo, njeego. Kere yagal e dewgal ko gootum. Ah, ne. Abbo tun ko gootum non. Ɗa anndi jombugo problème on kon ɗon ni. Il faut être prêt mentalement taw. Ah, ok. Ɗa faamude. Min ko mon ɗon mentalement mi wona prêt fii dewgal ni. Jooni non ɗa woni prêt mentalement wondugol e sept filles. Ah, hara ɓen sept ɓe ɗon fof ɓe tumbondirta kama a géray ɓe fof programme ji maɓɓe fof no luutondiri. Mawɗo oya ara e 14 heures, o hoota e 15 heures. Oya ara e 16 heures, o hoota e 18 heures. Oya ara e 21 heures, o hoota. Oya kadi ara e 22 heures, goɗɗo waalora ɗon kadi. Wata ko famondirde. An innaala ngan a jombi, wata famondirde. Non, an innaala ngan a wona c'est que prêt mentalement fii wondugol e debbo. Ɗa anndi an ko ɗum jommanda law? Honno mi jombanda? A ala e visa e fus. An ko visa on marɗa? A yaltata, a amoyta, a yalta beere, a blague ta au fait. Mi suuɗi. Ma jomba. Ɗi fof mi waɗay. Oui, ko fenande wonɗa wawɗo mawɗo. Ɗi fof mi waɗay, ɗi fof mi waɗay. Min ko honɗum min natama. Hannde ka antata ɗo, o aduna ɗo, jeune jo mo yiɗa heɓi 40 ans, o kala duuɓi fawtuɗi ɗo, nganndu ko boni so woni. Jamais. Remarque ko abbolan tun, a nanayno ko ɓentama ɗo, a nanay ɗo goɗɗo maayi janngo, tawa ɓennama, e ko hanki men wayrindiri, o nawnaali, fus waɗaali mo, maayira ni. Fof ko ni woni maayi. Exemple ma fof. Non, mi jaɓataa. Ko goonga, balɗe makko lanni mawɗo. Fenantama de. Japon si maayi, Japon Sidibé en, Hassan en, Oncle en, ko wona toon ko jokkondiri toon kamɓe fop ɗon groupe on fop. Vice ji tun ɓe jokki. Honko rewɓe tun ñande fini weeti wo ɓe honka tun, honka tun, honka tun. Ayay wano Oncle nde ñande ko yeeso am mi yii mo arnaki copine Elage, yeeso Elage ɗon ɓe arnakirindiri ɗon. Fii yo jiw ko mooɓo hoota quoi. Non, non, écoute, ɓen si inni jooni décision tertike ɗin piiji ɓe jokki ɗon fof ɓe jomba won. Wallahi billahi ɓe jomba won leydi. Kono non ni ɓe waawi wondude e jiwo. Elage e Oncle wata wondude e jiwo, ɓe arnakude rewɓe. Ɓe wata wonde ɓe ngoni. Ko arnaqueur ɓe terto ɗum. Non, ce sont des arnaqueurs spécial mawɗo. Mentalement ɓe wona prêt fii dewgal. Illa ɓe woni. Awo. Ah, ɓe wona prêt. Accu faamodire fii Allah. Terto ɗin ko arnaqueur ɓe simple non, ɓe arnakay koye jiwo. Ani mi fiji ko mi yiɗa yewten ko salo. Andi kono mi faala, écoute, ay si ɓe ngwano nder gan, andi kono mi faala. Min kala goreejo am mo mi jokkondirta a jombay. Dis-moi qui tu suis, je te dirai qui tu es, mawɗo. Mi haalay fof goɗɗum. Min ta wona prêt fii dewgal ni, billahi wallahi. Awa nokkondir. Min ta ar kan. Non, yaw. Oh, yaw, yaw. Mi wona prêt fii dewgal ni. Awa mi yaha. Min kol kaari jo waɗi ɗum waɗi. Jooni non min mi jombita sabu goɗɗo goy min. Ko hakkille ni mi ndaarta. Est-ce que min ni ya jombir sabu am? Non, a terto non, parce que ko science exemple jooni a yedde fof ko fii mi jombu. Ka, min mi yiɗa ɗum non quoi. Est-ce que an ɗa mari hakkille? Na fii mari hakkille, yewte woni. Yo moƴƴu, min ñande jombani a noddan yiɗa lan saloma.